puta tua situng orang boru bere ibe bere nadong di huton perjolo maduk mulai teto tamat tadi bata ala totong di bagasan pangaramotion nahita boy hita marhai pason saat tu sadarion ima di nama jalo pas-pas perbogason yanak kota dok parometa siap bagas jorone Tuhani marhite na posonai sialani sada siala sonot tadi bagas tikyon tomat tadi bata alani sa tabasada rohatta asa tabuat tuani ulota song-song ni manang diraja ni dong asa hutan nami amang raja inang sorry pada dison huami nuaing raja ni hasuton marga situmorang naing mangido izin maju ami tuhamu saluna akar raja ni na dua nami raja ni dong asa hutan nami asang giat tung luas sambujo hami marulau di bagas tikyon asa songon hatani na matua dohon nami tangad botohon ujung na jari-jari 10 ujung ne marsiga janggat-jangi dison hami zongjong raja ni hasuhuton marga situmorang ihut dohot boru bere nami perjolo hami marsa tabi tuhamuna saluna amat taraja dohot inata soribada siok bodi hami akan nama tuan nami sialani amang pergol sinami gabi amang gabi nani alak manugot tinaruh botari paridana susuk perlopan natabo dison nunga jongjong hami salu na raja ni hasuton nami marga situmorang imana marsilaho di nama lap pas-pas perbogason yanak kon nami do paromen nami sa bagas joron itu hani alani satu masalah rohan nami totong diramoti Tuhan di bata ulot tadi bagas sadarion alani amang permusik nami alu damang majo to amat tadi bata si tolu sadai si top panasa pangisinai Bola tema mang permusik nami nunggu diolok kamu nuai ngaluluk kamu cuma jauh tamat teraja raja naik di badat di adat raja nahok di uhum alu damang ma bola tema nuai pe aluluk kamu ma tinata suri pada ina parorot di hami saluhuna Maula tema dia yang permusik nami asa marmula do nauli marmula do nenenggan badamang wajo godang mula-mula las paduma tu godang soba-sobai boleh tema dia umpar musik nami nunga dia luluh damang be nunga di damang be godang mulai dok godang sobai adorang so bulan jutok kami abang par musik nami omba pangarita namang boleh tema nunga di badamang be godang mula-mula do godang sobai noeng asa nabuak ma tanu liat binahit hingga pasu naeng mga liat mahami saluhuna pinoparu puta tu orang debatama nama masu-masu bedamang maso godang liat-liati
mau lihat tema dia mau amang pergus sinami. Nuaing pe alasan namenek satu nama godang, satu nama rasohotan. Anggo pinopario putta dua situ morangon naburjudo margel lengate. Sialani dihaburjotai asa tapat hudu di bagasan sadarion. Asa marmeme nama rahitate. Tianak kota tadi kan, abang tua? Iya. Andong perjolo ma, abang. Siapa kohian? Baru bang Ihud doin ang tua. Dangi? Baru duduk ni maju amu tu zolo. Pajolo soti. Hamu dok pengantin. Unang song nagurugi hamu. Hari bahagia do sonari. Yo lo maju apa lautik mudur dang pola. Jadi songoni mang permusik nami. Gabi amang gabi. Naing marmeme mahami tu anak kon nami do parumen nami. Baik damang majo godang marmeme. Situ orang ini apa amang permusik. Jadi songon ima, dia nak kon nami dok di parlemen nami, molo tuk songon dia be, nabui terpasaha ni aka babatuata opungta di bagas setikion las nirohana sida, sai tanya koma di seluhukna aka opungmu babatom, tokatikin neng ro taba mertaba aka pasarian. Jadi las marwadi badamu, las marang rohani partodiamu. Songon ima johata kami aka dongatubum nadong di huton. Jadi nabang Ihud buat diamu bolu sakita suton ngaira sipul bete amang tuate doaing tu baru tanama jadi songoni ma dia amang boru nami amang boru bagi hamu tu solekku andong makira hamu akasi misik mune pertikeno kota tami tu amuna tema tutu perjolo tadok tua mata perdengar basah disiala acirot holongna buita marpungu di tongan di alaman sigonggom na say sinaon. Dihamu lay nami paraman nami manang inang bawa nami inang posok.
di bagasa sadarion amang inang dapat matikina hamu majalo pardong parsaripeo siyan huria marhite na posonay sayang get batutu amang inang semoga mahamu bahagia 7 hari saat tu nasa rumah tua jala dang na sojari sirangon ni jolma anggoso sinarang ni hamatean. Jadi molo songon hamis yan boru na borumu ibotomu dan mungkin hami memudai holan hata songoni majo na buitar pasatami apala detikyon amang naposo manang inang naposo. Jadi siala ni hami boru songon di haroro nami, di las nirohan nami, di nama jalop perdonga pasu-pasu perdonga pasaripeo kamusian dong atau di huria. Ba bolotung na songod dia beta anon papenan nami amang inang ba las marohamu majalo di haroro nami. Mau lihat perjolo diamu. Abang permusik nami. Bam majo amang musik manang nagundang na hobar uharoro nami manoba hula-hula nami. Asa usop pahami hula-hula nami maulate. Atu sila bang Messi.
hula-hula nami, si batua nami, lain nami, song-songoni inang naposo do amang naposo nami. Dia mo hula-hula nami, natutuwa nami, molotong na songoni pe papenan nami, manang na songon soba nami tuhamu, ba si titik mena sigopa, walang pangaraw na molotong otik susah dia pe na di pasahat nami songon soba nami, saya mata di Batama manggoki pasu-pasuna. Ima songon hata siya kami boro mau lihat di pasatay mau se tu hula-hula nami. Terdama tutu anak ni raja hamu jalan nama lomar roha hatamuru nailek alai diang kupabena muna nungatung masai belga alani tang yang nami tomat tade bata tua katikin neng ro di saluhuna mau raja yang baru nami iboto nami dot saluhuna pinompar muna saya agi matutong di pasu-pasu Tuhan dabok makanan niluannya kaya anak kota anak komuna jumpa kana sinalahan alani kerajaan mirajani yang baru dilasnya roh nami dinarohamu manobano bahami nuaing pe neng roma hami manabi nabi hamu asara de hamu rajani yang baru nami ala dong dewe waktu iya kan Abang Raja, Abang Simbatua, Opung Boru, Opung Doli, ba molosongon hata munai, pagi dua munai, molosong kami siap borumu, medok, mau lihat ya mak dia hula-hula nabi, nah usaha ya bang. mau lihat ma gaya majal horas ngadus biru atak kerajaan yang baru jadi songon ima asa tahu dutulot ta dita nomor dungat tubuh asa tajalo si titionete jadi songon ima mang permusik nami molosan hami rajani hasuton magres tumorang ihudok boru bere nami nunga sipul be hami membuat tuan ikodang nami alani rajani permusik nami tinahong multio binang panuhatan madamang magodang si tio las padung matu hasahatan nai. Nami mereka si mata do rombongan naros yang beras dagi nuaing nunga mengarari hami kerajaan hula-hula omma gora-gora na itu hamuna salhuna rajani hula-hula nami song-song ini manang tulang nami nenggolan siregar sito wasa buhudi yanakon nami omma panggora tu hamuna rajani tulang song-song ini manang di hula-hula nami sibolon gultom Boro terlebih lima di hida marga si marmata suang songoni poparnya puisi raja nabaton terlebih lima dongat tubuh nami nah hurapotami di tonga-tonga utat tahun di sialanung ro gora-gora ni raja memang boruta asa tabadia ka persiapan terlebih lima dihamu tutur ni hula-hula nami si topul suang songoni tulang nami si aloho bona tulang nami si tukir bona nyari nami si aloho suang songoni ma tulang narobo nami gultom terlebih lima dia kahula-hula nama ramaranggi asa rap saudura maita raja nami terlebih lima dia muna tutur ni hula-hula nami asa rap saudura kita rajani tulang nami nenggolan siregar hula-hula nami tulang sibolon gultom bona nyari nami libong hula-hula na martini dohon nenggolan sibolon upasa tami pertikian tuamuna rajani tulang nami hula-hula nami sitopul sangapon pinasatu rajai marsuara marajai masa kuna horas terlebih lima dihamu tulang nami sialoho oh dihita namar dong atubu di poparnya pui siraja nebaton nadong di utaon do nasan ketara di sommai tarding baru nami upasatami tikion turajai bona tulang nami sialoho marsuara marhiteo diaka jojo muna Hami tutur ni hula-hula muna ngara di bidison raja namang guru. Mau lihat ma dia raja nami raja ni hula-hula nami. Neng temu-temu nai raja ni hula-hula nami mereka si marmata udur dot saluhuna hula-hula nami badamang mazo godang panamon-mon nai.
tunggu orang sisi. Kasalang, kasalang, kasalang. Bicara. Iya, baris. Di bawah bawah putar, kamu mundur.
rajani hula-hula dilas di rohanami neng roma hami madapotok kamuna rajani salhuna hula-hula nami alai molok petung holan jari-jari 10 basa pulsada si majujung rohani marsobat erupamu las marohani badamu las marohani nang pamatang muna alin song ni masih rohani nami tuhamuna rajani hula-hula nami si marmata dok rombongan suang-suang ni nang tulang nami neng golan siregar saluhuna mahamu hula-hula nami nahu panggari hami alani kerajaan tulang rajani hula-hula denggamma atur hamu barisan muna sarohami lau madapotok kamuna Gabe dihita na marangi las maru hadisi hidup. Jadi soni ma raja nang guru. Gabe Kalau tulang. kami tutur ni hula-hula munang ngarade biham. jadi sogni madihita dia suton asar rohita madapoton rajani hula-hula ta nggak siap kita amang para musik nami neng roma hami manobar rajani salhu hula-hula nami baik damang mazo godang soba-sobai
Song ng tulang namin ng gulan Siregar. Sa luhut na mamuhula-hula namin na ubang korok kami. Molo bitong songoni raja nami raja ni hula-hula. Sobani hum nami madapotok kamu. Tanya ko kamu ma tamat tadi bata to kadik kena deng ro. Dihami sa luhut na pamoram muna marga istumorang. Asabuy. Ujagar siano banon nami dalan nami pasangap kamu. Molo bitong songoni nabuy tarben nami rabok kamu raja ni hula-hula. Las marohani badan, las marohani perterdion. Yeah, Lupa baik kami itu. raja ni hula-hula. Gabi masakup na oras raja namang boro. Di baga sa tikyon, marhitiyon pugo niya lamang muna, pangataran niya na pangataran ni boro. Hilalahami do, dengan dibasami raja namang boro, dot uli nila gumulay, madapotok kami, tutur ni hula-hula muna. Di baga sa tikyon raja namang boro, dinamar bunga tangan nami, marmare-mare ng jari-jari nami. Marhitiyo dia kasika na ni hula muna. Di dapotok kamu duhami raja ni hula-hula muna marhitihon ringgit sitio suara. Tangyang nami mato mata de bata sengge tujuluan nerion. Tio matong mual inu mamuna. Molo tung tudulu pe hamu dapota da kababahan na lomak. Molo tung tuturua pe dapota matok kamu mual tio di pasu-pasu de bata di hamuna di tikina. Alanima raja namang buru. Tapi itulah. Dia karing di situ suara napi na saat muna. Kami betong martangyang doto mata de bata sanggiat sikan napi na tu pamulay. Ditabay di hamu kagabi na nula. Sinur dia kapapahanan. Horas di hamu na salu na raja namang buru namin. Madu. Amang buru dohonan namin do songon di na matuay. Sikat napi na tu pamulay tu hami. Asa di dok na matua. Asa ni iris matibah habin na matong tu salean. Horas do hami tutur ni hula-hula na majalo. Marlipagad dama di raja namang boro namin ang mga diyan. Madu tu. Udah tu si raja namang boro. Marhite dia kasubani humuna. Naong pinasat muna tuhami. Asa marakup do na uli, marakup do na ringgan. Di dalaruhan nami raja namang boro. Di baga sa tikyon. Luas samu mahami marmeme hamuna. Gabi itulah gabi. Jadi songon ima dihita na marhamaranggi. Robongan na sa berstagi. Asa marmeme. Hela dot boru. Daka bopum. Terlalu bima dia mula tutur ni hula-hula nami. Ala sisa da panotor dita jadi opera nami dina marme berhita. Gabi macam loras. Jadi buhara raja namang boro. Sala panotor dahami do tutur ni hula-hula muna. Gabi ma raja ni hula-hula. Songoni manang dia muna. Tulang namin ng gulan Siregar. Sa luhut na hula-hula namin. Buha ka raja ni tulang. Tarsingot tu si banon namin nak kaning nunga upasat tami be. Molo tung songoni pe natolak gugo namin ka raja ni tulang. Las marohani badam muna. Buha ka raja ni tulang. Song pangidon ni raja hula-hula si Marmata. Situ morang ada dona taula ala taruli do hami tong dia kadeng basa muto tu hamula tehonon nami do amang situ morang molotuk pesi sedator tor hami do di pangidoan las marohamu ala jo molo majo hu hamula teho kami Gabi. yang kabur jumunaya teh songoni manang dihita hula-hula titi marakup ala sadado nakingan di pajowoni raja situ morang hula-hula na niya bangan doho tulang las rohanami amang boru situ morang songo padohan ni hula-hula muna niya bangan taruli do tutur dia kasoba itor dia rahok kamuru nakinga nakapaniaram muna lau pasahato si palas ni roha tuhami hula-hula muna manang si jalo titim marakum marhiti honi las roha nami taruli hami dia kadeng gabasa nang dohonon nami hatani na matua na madok bagot na marhalton yaga di robian oras mahami hula-hula muna titim marakum na inggolan na madalo si regar marlipak gada sinadongan yang gohamu raja situ morang takas do di parhatuturo hanami songo kata ni namatuan na mandok barita nila pedang na mardaka bulung dira barita ni raja situ morang nasoba marhula-hula mana mardonga tubu elek nang marboru nunga tarbaritai di seluruh Asia jala sahat do itu Eropa ala ni amang boru situ marang martaba makalas ni roga molosya kami ihu mahamian non manghihuton hula-hula muna na niabangan alay molutuk songoni panon amang boru situ marang naboy tarpasahat nami palas rohani bere nami dohot boru nami dak sudat pudung atik peso sakot gabi palia dak sudat ada do uhum patu paon ala si benon nami no susadia saha masulu na tinogu tu botean nunga besaha di jojo muna ami di poguni alaman asima rohani debata dihita saha mahita tu panggabiasa tu parhorasan songoni mahata siak kami hula-hula titi marakup neng gula siregar tidak boti ami Molo tungpe tu hela nami do tu boro nami. Nabuhay pasat kami dak kami menauli memenaling las marwa muna. Mauli ade Sila tulang, buat mauli yang- ade.
Jadi amang permusin nami. Sasajuri na mula-mula sajul mula topa. Beda amang maju di hami mula-mula las pada mula mengatu kodak sopa. Jadi mulai mamang nunga di bedamang be godang mulai dia baju tu marmula dengan marmuli nauli di ulan nami di bagasan saudara. Jadi ope dihita bona suhut ala Allah marmeme nama hita asa borat hita marmeme helat taruh burta. Dangi? Iya, terlalu bima dia mau tutur itu lang nami. Jadi amang panusin nami neng borat mami pas satu dak kami menauli memena dengan tu helan nami do tu buru nami. Bedamang ma godang sapur marmeme. Kotek manuk lahu marpira mga luluy sakdarnay sakto
so huso na so uboto ala tipang tipang polo la baya ala rudeng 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 po ala tipang tipang polo la baya ala rudeng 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 po ayang gora bana bina ito para sara biang paroba biang go maragana bina ito idarata baboa boa ala tipang tipang polo la baya ala rudeng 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 po ala tipang tipang polo la baya ala rudeng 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 po Horas Tari dado tutu las nirhata di baga sa tikyo. Jadi songani do raja namang boru. Gabi. Dohoran nami do songo di nama tua dang nama kulit kami. Dang nama mulut tuis. Ale boru tu kulit pe raja namang boru. Serong mana ni ulina tujuluan nero to kamatong mangulut tuis merupa diaka tuturnya ka pergendengon. Ale boru tu songo ni pe raja namang boru. Diaka memenauli memenarenggan nabu pasatami. Hula-hula mula maritil ringgit situ suara. Asang giat matutujulan ni Ron nang pinaujak ni debata dia nak do boron yurei pasu-pasu pardangan saripeo ni dia kana memenauli na rin gani nabu pasatami tangyang nami mata debata asang giat tujulan Ron bamulutong tusira be sim na masira mulutu tugaul be situtung gina magaul dia ni sida tujuluan ni ariaon di pasu-pasu debata na sida ala ni ba raja namang buru dohonan nami do songot ido na matuay asa titim matino paurong banlas di rumah otik susah dia kami menauli memenarenggan nabu pasatami di bagan sa tikyon tuata di batama na manggoy pasu-pasuna Matutu. Mauliate madi hamuna rajani hula-hula nami simarmata doho rombongan saluhuk namami do tulang nami sinenggolan siregar suang-suang nang hula-hula nami gultom si bolon na subuhi targuariaw mauliate matutong di pasatami tu hamuna rajani hula-hula gabe ang buru dilas ni rohamuna madabotok kami disudi pa benam munay Dilo kamudo rohamuna ima dinalamar meme anak kon nami do parumen nami anggia matutu meme no lima meme naringgani to katikin nang ro tangian nami to amat terebata dihamuna saluhuna hula-hula nami simarmata do rombongan hula-hula nami no bangkoro kami ditabetu hamma dihamu hai pason ditabai gawe nani ula to katikin nang ro asa do nai meson hatana matua rajani hula-hula asa niris mati baho binai matu salean Horas mahami nama jalur raja ni pamorong muna. Tugadana madi hamu raja ni hula-hula nami. Sio bodi hami raja ni hula-hula. Dinang sikop plus roh nami di baga sa tikon arong hatan ni nama tua madog. Tinahumul tu binamatong tupano hatan. Badamang dami stityo las padumurang matua sa hatan. Lale kita mengalu sa isahatan tubar horas ada horas horas pa horas pa horas pa tutu horas Jani hula-hula nami si marmata. Bagi jagal. Diari nauli diari naring ganon ni madi parnako ni matani arion. Ima dinong ojak sadar rumah tangga ni baru di tonga-tonga nami di tonga-tonga ta. Apalagi di bagasa tikyon. Ala ni tok kita badok mulai di tamat tadi bata. Ala totong di bagasa pangaramoton na hita saat tu sadarion. Salani keraja de hula-hula. Dinarohami raja ni pamorong muna margas tumorang. Dalam nami lepas angapuk kamu di bagasa tikyon. Mau lebih tunggu songot dia, songot turu-turu si panganon yang sepasaton nami, tuamu raja ni hula-hula nami marga si marmata. Sotung manarita badamu nong todimu. Asa tangan kamu tok katikin neng ro, boy ungguli sanob banon nami marga kamu raja ni hula-hula nami. Asa dapat kemasukan hata nama dua ron nami karaja ni hula-hula. Asa siti mago sigopago lang-golang pangarahuna. Mau lebih tunggu songonon, turu-turu si panon nami, si panganon. Nareng sepasaton nami tuhamuna dalam nai pasang kamu. Tuhan di Batama namanggohi pasu-pasu. Matutu. Tasalam. Jadi inilah sang amadi hitam na mardonga tubuh di bopar ni pusi raja nebaton terlebih Guru pihamu jo di dunia tutur wasi bagi jagali. Suang ni. Unang jo arung na behen, serai di atas garis kena. Tuan masa. Tuan. Ngapa dito? Garis jalan. Batu bertemu non.
Ya, Masuk narko karyawannya tuh. foto kamu na. Marhitehon pinggan na hot matong pergabi panggora sa tujuan na di pasu-pasu di bata di kita. Marhitehon dia kay di si pelohot tanyang nami matu, hera nami itu boro nami. Kasangkiat lohot panggabi parora di pasu-pasu di bata. Di nama muka pardongan sarvel na sida di bagasan sa nagyon. Doho dekitio dekisimuru-dulur. Tanyang nami madya muna saruna. Raja namang boro nami arga situ orang. Kasangkiat itu saudirat tudulok kamu turuan. Dinalahong mangaludia kapugahan ulo mati tujuluan na doon. Alanima doon nami do raja namang borusong ang ido na batuay di baga sa tikyon sa titik mati no bolong bandas di rumah. Otik susah dia jaka dikityo na mupasanta di baga sa tikyon tuwa tadi watama namang guhi pasu-pasu na. Tasalaman ang julot ka. Salah. Oke. Jadi yang manggoro ay buhan na orang sirsir hami di namang goro jaka dikityo. Omar Siya nama dua, men asubuto semua orang matang yang para mengano. Alam menuju lagi topin dari pasal posisi na raja di ulang kali dulu. Topin na ba? Paliduan nami, nagadi rumah tangga na di kamu, nagadi sibuan kuang, akadi dulu, dapat di budak-budak runa, suasana kedua itu baru. So ini mana di bawah itu, dia ada. Kecil orang itu, upang ido kami malhoto ng kate di helan nami helan ni parna helan ni parna sisong na juhang mo na di nami pinulo na moro arong kisong uhong ni pagkilingon nami helan ni parna sisong na juhang mo na lay ang kahilan sama kapas masih itu lah. Kita melalui tunggu anak kamu ini. nagihutot ke moro arong sampang uhong ni pagkilingon nami sisong bilang ni sila sinabato ni sisong na juhang helan sisong na juhang sampai dia kabariwan mo Mau tanggung jawab rumah tangga masih pihak kamu itu bagi hamunnya negeri menurut tahu begitu bila seluruh namin dan yang nami ini mereka jumpa di jelasan negeri hamun sebuah nasi kami pulang pulang juga kami notek ke semua kumpulan pada badan pun asal negeri segala seluruh di hamuna si paro akapan ngojuan na tama dia gotong mah nama mas oras mabu oras mana kami Panami uli man ang roha muna kasi titik masih ko pagol ng lang muna. Kamu akan masukin kalian. Gorang nga di ako pilas. Reset daw, reset daw. Oke, bakit lagi ngayon ba? Kaya nga sa diwa nga rupi. Minat kerajaan hula-hula. Bapak David. Saya ada tumarong na matulik na tuwak katikin ng ro. Si Jalobara. Bapak David. Kerajaan hula-hula. Bapak David. Asa si titi masih ko pagulang-gulang pangarahuna. Si Jalobara. Bola betung song si panganon na wiri terpatu pahami. Tuan di Batama na manggohi pasu-pasu. Matutu. Sulang tu Rajai si Jalo Padahal Betulang balik si kita, Topul. Pasal lek kuna. Ya. Sulang tu si Molohon, Bapak Nando. Bapak Nando. Baru sulang tu Pariban, Bapak Yesi. Dia Simani Huruf. Sulang tu Parorot, Opo Jose. Baru nami. Opo Jose. Oh, Simani tu Huruf. Parorot ama James Reldap. Iso jo mani huru asa tabagi jo. Iya. Dekyon na sa kulhulat taon. Baru sulang tu Pertuduan, Opo Jose. Bulag tabagi ni komula din non. Di tabagi ma. Lai Simani Huruf. Ay di hamu. Jo hamu dong hamu na. Baru tu hahanggi ni Pariban. Bapak Albe Popon itu Binur. Langor Raja. Langor Raja. Nama duluan yang saragi tua. Langor Raja. Nah. Sulang tu Saing Raja. Bekamu jo. Para na boronami perjolo o purisda. Iya. Popara na Baru purisda. sulang matu sian popar ni upi si Raja Anong Nabatu bison? ni si Bolo tua. Popara niyo purisda. Sulang tu si Bolo tua. Si Bolo tua. Oh jalo matua. Popara niyo purisda. No. Nayan
Les. Non. Ayah mang. Jalan kamu non. Dua. Nga. Pasat tamu mah Sulam. paran ni Opu Suryo. Opu Suryo. Tu saragi tua. Narong di hutaon. Saragi tua. Dek itu paran ni Opu Setia. Iya. Opu Setia. No nang boron. Munte tua. Dek madu paran ni nabaru nami bere. Sulang tu na amput tua. Opu Romada. Itu jalan mo Purmada. Paran ni Purmada. Nga. Nga. Tu paran na pin namatino doon. Opu Polo. Boru bere sang raja. Paran ni Opu Polo. Oh non. Sang raja non. Nalai kuna. No madeke. Boru bere mu si mata raja. Opu betul. Boru bere si marmata. Si mata raja. Nasa Siman Lobu. Halo. Si mata. Sarubar ang Sulang tu boru bere si bolo tua. Ano madeke tu Boru bere si bolo tua. Lek kamu. Paparan na pupatar. Boru bere ni tabatua. Sahat. Boru bere ni tabatua. Sahat. Boru bere ni mute tua. No mau ni dek tu topung nami. Boru bere ni mute tua. Opuniatin. Boru bere ni nampu tua. Pasatamu tu opu. Si haloho. Balakabatu. Iya. Sahat. Tu si tukir. Masuk minang insos kobar. Bayar dengan piring gantu. Ikat kasih tanda dengan arat. Tong masuk minang gang. Masuk minang insos kobar. Bayar dengan piring gantu. Ikat kasih tanda dengan arat. Tong masuk minang gang. Coba pembantu di Paripat, buka pintu untuk saya. Sedikit kata yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk minang
lagi. Tapi apa yang ku alami Purnami nasi kalamon, bersama mata si kalamon. 3 mulai. Jadi materi dapat ke pertempuran Nyoma Subanago dirajai tulang nami sialo Sobama muse tuwala tulang nami situkir tuh buat nyari nami muse sialo baru tuh hula-hula namar-namaran di situkir hula-hula namar-namaran di situkir nah pas satu hula tanah situkir hula-hula namar-namaran di situkir muse ede puji-pujian nang hue deho kami ima nagabe hula-hula na songon dalan di tangiang nami manangnya ko pengantin manukalit asa si anggia manukalit matutu oke rumah tangga si pardame rumah tangga muna ya. Si bajutak jala jamita ni patita nang kaning masay dabuhu bigi iya holong nama si haholongan ido da ito songoni nang diboruku molong ngamian holong sudedoi sisi akan humurangi jangan terlalu menghitung yang salah nadeng kaden narikot etongon ongko na humurang unang baru tutulang narupun nami baru ala poso do pe hamu huboto jadi di haposo om munai marguru mahamu tu nama tua asa anggia rumah tangga si habiari itu hatta hamu nang di pangarat tuam muna lului hamu hurian itu hatta disi asa marsaur hamu doho tu hattai marhite permingguan ima songon tangiang ni hami ina cinta maju na adong di huria cinta maju de itu Hata honon nami matong tuhamuna selamat menempuh hidup baru. Naguda. Di rumah tangga itu. Naguda. Gudang nauli jala gudang do namaul. Alangaham perjolo mengalami itu. Iko na dong do perbedaan. Alay merhiti perbedaan ni. Siani doro pardengganan. Dohot perhehean. Alani. Gomosma hamu martangiang tutu hatta.
majalo pangurupion siat tuhatai asa tuhata nama dongani hamuna madalani rumah tanggai aha penamasa di perdalanan ni rumah tangga muna saya totong mamar haposan tu Tuhani hamu majalo pangurupion siat Tuhani asa dengan rumah tangga muna tujuluan nyari jala tang yang namanya tong situ buan anak situ buan ni boro mahamu tuakari namangi huton asa martabalas ni rohamuna Tulang nang nabi martabalas situpun. ni rohani amang bau Tulang nami nabi do eda situpun. nami pai huti hutom muna tujuluan nyari dohonon nai mea songon hata oh adong sotik hubuan hami songon gatti ni parbue pernami molo tungpe tusira pakyo muna ito dohot di keluarga eda nami dohot amang bau nami manang akang siselen anggiak matua cimna molo tung tusira piak kono muna molo tugula piak tong sai tutong gina ma padaya muna tuak karina mangi huton songon hata ni nama tua si dohonon nami pakatin na hotang tu dia main na tu dia hamu mangalaka sai Pariban tu nami, sima boros dapotan si Manuk akka Kalit. pasamotan matutu Pariban nami borsi manuka pariban Songon namudo. naman ni puli siyan perhala Pasaan do tu siyan pariban mo pumuanina. Pasat tu pariban. Moliante jumulog tapasa to mataribata pa dengan basay disalhuna dengan ibasana nong karipar tajalo sa tubagasan tikyon ima na mangudurhon anak dot boru ni huriyay na majalo pasu-pasu siya joronay marhiti-hiti na persona. Sudini dangalan ni gugutta tung holan asin rohani tu hatay doy atong tarlumubi ma dihamuna dua Nah, batulang, di nama jalo pasu-pasu pardonga saripiaw ni molo sian huria totong manengako kamuna asa lam ditabede bata holong ni roha dihamu sama hamuna di nama muka pardonga saripiaw ni asa totong jumulo pasahat hamu dirimuna tutuhatay ay tuhatay do napatupahon sa luhut narikot di parnguluata. Isonro hami at kaparhalado Upang kami masakap, ni hurian itu hata Molo tung along do penalumuran molo ala kita. ni si patupaon dak Along na do sa pe, dia Si potopota di so. alay iman na buy tarpatupa huriyay manggati sikka ni parbuay piri asad honom ma songon na ni dokon ni si tuay asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan pirma to di munasal huna julu-juluma dalan ni panamotan alamat jalo pasu-pasu perbagason natahirim asa di pasu-pasu di batamar sugut nama jalo pasu-pasu perbagason gabe situan ni anak situan ni boru dohono ma song padohan ni nama tuai asa rumeijuk ma nama dopakon rumah gorga asima rohani amat tadi bata atwarina nengro tuma dia anak nabisuk do boru na patas marroha sahak masulu sahak matunga tubotean nunga di jalo hamu pasu-pasu parbagasoni sadarion liling mahu mangulu jala sahak ma tu panggabian nuaing pe tungsong ni pe hatana jepet las marohani hamu nasalhuna ima sidhonon nami amang namalo nami ala jalangon nami ma buran ya suton nami bedamang majo dihita na mardongan sa huta dison dihita na dua-dua ni hutata nasa STM asara isok kita jadi mulai tema di tuhata dihamu na hasuton marga situ morang suang Diudak songoni ko po Jose. dohot di rongak Sa kuta prestagi. jadi songoni do tutu dihamu tulang ala ulaw noneng ala hamu mamakasuhuton jadi perjolo dohron nami tu hamuna ala marla sindiroro hita di bagasa pertikianon ima di parsoho ni pahupumuna pahuputta na adong di tonga-tonga ni hutat taon ala ni kami pesian na dua-dua manang STM doho do marlas ni roha jala anggi ama tujuluan na rion Nok kan? di nasida di nang hot mulai Tuna sa tutu darion muta. Tuna tutu tujuluan muta. na tutu di pasu-pasu Baru tua tutu ma berita parumah setempat. tanggaw nasida jadi songoni do di hamuna tulang Ha? ulaw nang pinasahamuna tudong akuta dongan STM Si Marmata. nga diulahok kami be ati boha adong nahurang lobi di pangulaw nami di nahurang sikop di nahurang katop marsiat juak kita anggia tujulan na riyon boy gabe udeng ka jala ubagak ulaw nota tujulan na riyon
Jadi angkar dasar na boy terpasat kami sa sarikat sa rohat tadi pasahaton nami may tuhamu molope tung tugula benomu sa itu tong ginama molope tung tu sira sa itu asim nama padiamu tujuluan nyaron asa dono nami masong ono nama tua asa bako dotong namar halto jala dulu do namar robean hipasa muna su nami nama jalo tu hipas nama tuhita dong akuta nama ngalean dono nami matuhamuna tulang nami asa ador haduk ke matang goy ni lobu tadi Piring pas nami. atang goy ni horbo Piring nami pepeng tulang sorma tua-tua, tua mamu na tujulan nabutan, neron na nabutan. patugu hopu Na sahat tua-tua, namar na ni nabutan, sahat na nabutan. namar nono dono nami matulay nami tujulan nero dinang hotamu mulai sa dario Pamaritas dinamatas tempat, sepatu nabutan, pordoman na sa nabutan. repeon siya baga zone tuatay Pamaritas tempat. asa dono nami ma asa bitang mana rumiris tua pun na sumorop tinata metong di dulu ni purbatua Pamaritas tempat. saya tubuh mat nabutan, tujulan nabutan. nero diamu anak riris bor torop dong amu may sahat tu na sa urmatua gabi majal horas soni mahata nauli na siyan STM Nama kubas ya mang. Natutua. Nama asa kubas. di pasatami si pasaton Kubas. nami bek kamu godang na hobar tu si Para di dalam lama nomu Tuhani buka pohon rade tu di mana kami bege jauh-jauh nado pako sai jalo unang tulak rotuo dang leleng betikinan nanegro so sanga behumu sama lora sudir portibi yoku butalma oh basi madiri santo buma dang leleng betikinan nanegro so sanga behumu sama lora sudir portibi yoku butalma oh basi madiri santo buma sayunang lalak terdili yang kondiso taboni dosa ima betal lalapo tadi pengaluhut na isabi nungaju boloro mangalapo say tobu batuan tangan ron so sama betutuk pemboropa patesa isude mangangudo patonggoni pangkali tanongo say tobu batuan tangan ron songgo dorong sotuk terpodopo patesa isude mangangudo patonggoni parmali tanongo Lele kita mangolu say sahama tu par horas ada horas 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 tu horas Terlumui ma di hamuna raja ni dongat tubuh nami raja ni dongat sautan nami raja ni ale-ale nami suang songoni ngang perhaladu ni huria nami punguan nadong di huria hage pecinta maju di saluhuna akapabena munaya kamang raja inang sori badah dang tarbalosok kami tangyang nami tamat tarebata sayang gia matu akatik kinaneng ro sudena pinasahak muna tu hami hasuhuton marga situ morang saya itu tong madi basa tuat tu hamunai asa gabi mana ni ulamuna sinurak kapina muna tu akatik kinaneng ro di pasu-pasu tuhani asa dapat masuk hatan nama tua nang sirohon nami tu hamuna saluna asa si titik mas asa bagok nomor halto horong nomor rubean horas mahami nama jalo hasuhuton marga situ morang tuga dana ni madi hamuna salhuna naong mangalean sidok bodi hami Jadi amang boru. Mang boru gabe tulang dipajuhuti na pinasat muna. Tang piruhan nami hulak kami mangaton. gabe tulang 2 tahun alarong 2 peso pasaton nami tuduh na sida. Dia mana sida? songani madi raja ni tulang nami nenggolan raja ni tulang dison raja ni hululana marga si maramata naing ngadong si pasaton da sida tuhamuna raja ni tulang nami nenggolan nyomar raja sida raja ni hulula marga nenggolan Jadi songani ma dihamuna liga-liga tutur nami. Molo tung penong ditikina tapahot diaka pertuturat ta. Ala dibaga sa tikyon Allahu Jalla hamido juhud namar saudara.
tang piruhan nami raja di parhudul hulak kami mangaton ala nima di bagas atiko dilas di roha Gabi mola ma tema tutu. totong dia mata pardegan basai naguk huasoi dina totong depe tapakilala ro dengan ni basana napasahato dihita las di roha di bagas atikyon marhite mara rajani liga-liga tutur didok nama tua tinitip sanggar baik kurhuruan jelo sinuk kumatong marga takas hot patuturan dia ma marga ni rajai Mau lihat tema di lega-lega tutur rami hula-hula na niabangan ni Raja Situmorang. Ya marga nami marga na inggolan doa para siduli. gabe ma syakup ni nahuras liga-liga tutur nami hahapar dulu nami di bagas atiko tutu di namarlas ni roha hita marhitehon hela nami ima berem na pinupusmi boro nami nagabe paruman ni pargelengom las udu do di bagasan sadarion dinarap udur hita mangudurhon tu bagas joron di debata ima na pinupus ni todimi ima hela nami dinalaho pahotton pardongan sarepeoni ala nima dahang parhudul lami ditiki-tiki ng salpu dinambongot raja ni pargelengota tu berstagi rodo nasida pasato sobani nasida tu hami hula-hulana margasi marmata lasupang kami do raja nami juhud na marmiyaki juhud na susyadia na pinasa ni pargelengot tay ala ni raja nami di bagas atikyo di namarlas ni roha hita dang pulut roha nami hulak kami mangaton juhud na namar saudara na pinasa ni pargelengot tay ala ni raja nami raja ni liga-liga tutur raja ni parhudul lami molotong pe di bagasan sadario di bagasan tikyon hugol mitami hugotil hami sinamot na pinasa ni pargelingot tay sinamot na pinasa ni beremi molotong otik susadia pion las maruham tong mamangido rajay asama mita mamasuk di hela do di boro nami di berem na pidubusi asanggia tujulo na ros tibun na ki situbun di boro ala nima raja nami raja ni parhodul lami di bagasa tikor ringi situ suara na bu pasat tami dohonon nami do songon ni do ni nabatui asati timatino pahorong banlas di rumah otik susadia jakaring di situ suara na bu pasat tami tuata di watama mangguhi pasu-pasuna Matutu. Jalan mainok. Dinoktakas tapay hut-ihut. Ima dinong majalo pasu-pasu pardong saripeon yan kota siya Tuhani marhiti na posona. Siya kami liga-liga tutur muna tulang ni hela munay. Las rohanamya para sidoli. Tarida matutu song padohnin na matua Pak ni Gaja do tu Pak ni Hora anak ni Raja mawatok pahopunin na mora laos kapantas marroha di dalohodo duhut na maramiyak siya Raja ni Pamurota maraga situ morang dang lupa hotok-tok patari parhur tuhami liga-liga tutur muna maraga ng gulan laos mangihuk mamuse sinamot na dinalomi siya Raja ni Pamurota tong madigoyho pinggan ni Pamurota marnanggolan. Matutu. Alani macelas rohanami diari nauli di bulan nadenggan di tahu si basa-basa di Tuhan ditikyon. Anggia matutusong pita pangidwata isakapnya na kota nong majalo pasu-pasu pardong saripeoni. Sa di pasu-pasu tuhata manasida gabi rumah tangga na buhay panghutan jala rumah tangga na ulo maghihuto diak kanadenggan ni. Las rohata di partikyanon naksong ni na kami doho sa luhu tahe na pungon makamulateho pasu-pasu doon naktajalo asa dapo masong katanya na matua na madok baliga mapagabe natakas na botabuan arita matutugabe na liga-liga tutur boy do hita denggam si Paulolo Matutu. las rohata di partikyanon inawadar nuaeng diadupan ni Raja Pamurota si Tumorang marhite ulas ni roha sa daryon nung ngabe si sada anak kita tumaraga si Tumorang berenami gabi helamu boru munang si sada boru behita alania para si doli molo tungadong akaulaw ni Raja ni Pamurota marga si Tumorang o diak kapulian nyari molo hami pe para si doli na gabi di julu
mangihu mahamu di pudi nami. Matutu. Molotok kamu na para siduli ni gabi di jolo, mangihu matok kami di pudimu. Alani las rohanami di partikyanon, didok na tua-tua, balgape jawi, ho de marbulang-bulang, tung boru dia pedialak berei, na ho de boru nutulang. Matutu. Dia katikin salpo, dinaro bere nami, madapotok kami, tuluak nami di tiga dolok. Paborhat tokan nasida di dok bere nami, paborhat mau tulang, tutano parsarahan ya tinggal di pangawak kasilas ni roha. Ubrohati kami do bere nami, om mati kinaulina dengkan. Alani di ho bere jumulo do honon nami, nungatakas naking di tangyuko di paituhuto, ya hami tulang muna, nunga besisa ada pamuruk kami doho si matuan. Posor hanami bere, sutung mau maila hami tulang mubenom bumarado si matuam. Nunga besisa ada anak pargeleng kami tuham. Lumubi ma tuho boru. Tutu danga dong dua marakani jol masada do boru si marmata do. Alain go dia dati dang makurangi mulo to nga kaulo ni bapa maranggareng gulan. Bodu patuduhonom ho na doho pargelengon ng gulan. Jadi posorohan nami asabu dinggan naligal-liga tutur hami doha talak bapa ng oma iko kamudo patuduhon. Jebato ang mahamu di pertuturon nami doho si matuan bamang asimarohan ituhan asa dapo matutusong katanin na tutua artia mulan nyari si pahasada burani bulan pinit tani ulot tadi bagasan nari sadarulas ni roha molo posorohamu makirim pudi bata pasorangon na do di hamuna dua anak na manomasari doho boru na boy pangalualu. Matutu. Tubuan lata, si tubuan si koru, solota bunga-bunga. Asirohan ni debata. Songodok kada tahun ni, saya si tubuan anak kamu si tubuan boru. Laos donga muna may saha tuna sa rumah tua. Matutu. Bitang na rumiris, obun na sumorop. Anak petong dia mu diri boru toro paso-paso torni Tuhan. Saha may dong abuanumu saha tuna sa rumah tua. Matutu. Saha masulu na tinukutubot yan. Nung ngahujalo hami besinamuk da gudangi. Sian papam buru doho sa simatua bere. Asi marwani debata di hita salu na lulumobi di hamu. Saha mahita tu panggabian, saha manak tu parhoras. Matutu. Songoni mahata nami para siduli. Uli marohan nami hujalo hami maana ulin yaringkan si bro boti hami. Gabi matapoten di liga-liga tutur nami, liga-liga perhudul nami. Bidang ma musik si tuturan nami. Satabi ma amang raja ulun, satabi ma ina sori berat, satabi di hambuna, otongan sahuda, nano tu pesta uju, di anak namio, duka udut nami, dohut berborgol, mendapot kamu tulang di bangolio, nalaho pasahata. Di baga satikyon di namarlas ni roha ita. Roha mi madapoto kamu. Gabi itulah. Dia kasihkan ni silas ni roha. Dia kasihkan ni si gabi-gabi. Naong pinasat mu Tuhan. Di baga satikyo jong-jong dohami hula-hula muna. Di dokmon neng pasaton ulus pasamot.
Anggiat matutu dinang ujak per rumah tanggaon di hela nami di buru nami. Asang giat mamita mamasuma debat anggiat marhitian ulus pasamoton masamot naulimon masamot nadenggan di hamuna dua lenami nang iboto nami. Terlumubima di hela nami do di buru nami. Asang giat marhitian ulut di bagasan sadarion. Asa situbon nanak situbon di boru di pasu-pasu di bata. Ala nima raja namang boru hatani ulus pasamoton asa didok na batua asa adur haluka tanggo iho ni lobu adur hatiti tanggo iho ni horbo dinang majalo ada nagok kami san hamuna raja ni amang boru nami marga situmorang saat matok kamu tu namar nini jala saat matok kamu tu namar nono. Ala nima diamu parmusik nami neng pasaton ulus pacamo mahami betama ma godang si tortoran nami. Kita lihat tutul hali baru tapehon no. Tutul hali. Ulos pasamoton, ulos nauli si toro pratuo. Pasato kumatuo la esila sapo, pasato kumatuo ito pinarigo. Pangiro ante Tuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Anggiat bahi basi pacaran oras kora, pero pengen sa rumah tua hitame. Anak minum ngagabai telaku, boru firman besta rumah. Masih ajuan kita di antara hula. Upasatami tu pakodak ay baru sila muna. Unang tigak ko ba? Unang tigak ko ba? Senyum, senyum. Iya, senyum kok. Jadi langsung indo raja namang boru. Gabi itulah. Di baga seperti kianon romahami tong mantapoto kamuna maridehon hela nami do boru nami. Gabi. Napasahaton di ulos hela dohot mandar hela. Asa anggiat tujuluan narion marhiti tangyang nami naungojak pinaujak ni dibata per rumah tangga ni asa ho atong dihudulan na marhiti honima asa sisya tangyang dotok kita terlumubi mahami hula-hula muna ditiki na marsugot si tubon anak si tubon ni boru marhitehon ulos helaon ala nii di hamuna bapakudot inokku asa anggiat ape pasu-pasu ni bata maritihok kita pasat tamu hata tu hela dok tu boruta. So nama buan ulus tolok rabu say Tuhanima madongani kita sa sudi say dua anak ma dua boru itu do tamu lae say Tuhanima masuk-masuk kita sudi ada Dua marsimetu adena utiga doho ma au do suburham nang marsimetu adena de baru mengajo marsimetu em boleh muruk hau nang ala dena ada kal marsimetu aku sampai mate pe jolok ni ya minyak ku do mate di mahata sana dena ingot dena Musik nami nang pasahaton ulus sela mahami bedamang ma musik nang si tortoran nami kita lihat tu musik tulhani You
Bapauda. Oh lo. Jadi songon ima dihela nami do boro nami. Terlemo bima dihela nami situ morang. Ate. La supasat tami di baga sa tikyon. Madar hela. Molo madar henon leku na terutamana molo arong parada dihamu pakai hamu mai molo arong parada dihami hula-hula muna marga si marmata parlopes samu mai dahil ara dang dohonogku unang buka butuh perjujian molo parmonang do buka butuh perjujian ale molo pertelu do unang olo sotong gabe tergede nong madar helai da lekura ingot tamu ngoni ima madar hela nabu pasat tami itu hamuna Oh, tuh lah. iya songan ima Edakku doho amang bawison ison romahami inang tuam kami tinggal di sini Kalangodo jala kami jala pandu jadi maksud tu dihamu sebelum dang mula kamu pangaratoan degi hamu jabta asa tada hita na keluarga bapak tuam dang adongbe jadi akai botomi jabu adong gotolu jadi maksud tu dihamuna dua inang amang ingot tamu hata ni padita sinak kaning mulu adong pihamuna muru okonarok kamu na lebek roh haday nang dah damang dah so tungolo hamu madokon sirang so tungolo jadi dihamuna dua mangisod dohok boruku manat tamu mudah-mudahan matau ni songonon bo hita mesai marpesta torhato pamu lilitiat dormuna dah holani mahata si dohonoku molo neng gajang rohamu tu jabu jadi sudi mahita di sonasan sa tanah karo nasa brastegi aka bapaudaku sa patuduan di somahita Gue terdok anakku jadi marsima jua lo hotuau sali titik di pestoda jadi marsugut taduan tabereng mapiakna jadi odo silok konon nami saya hatok ma hamuna Jepang nani jalangan dapat nani luduan saya hatok ma hoberu ilili tiadormu asa udah tada kita pada udah seorang jadi nah seorang opum bapak udah dari rumah kami meribat tuh dari kami pisong songoni adong udah ngasih kami angguin nah kami ni anik korodo hamnana dua jadi di bagasan nyon saya lo mak Leo di sulak di salok kamu sehat hamnana dua tuang tabani orang tua jadi botima atas ya kami kalau nasiap berstagi torok gua kami tapai dongan hot makalason marhitehon di naong ujak rumah tangga di hamu tangyang nami ma aka hula-hula muna nasa brastagi asa situwon nanak situwon di war hamu tujuluan nerion jadi malang natu dia pe hamu mangalaka totong madi pasu-pasu Tuhan songon nidok ni namatuei asa ho gala-gala mapajak kita ni Zakeus tu dia mahilak kuro bor kumangalaka totong ma diramuti Yesus alani permusi nami na mga pehon ulos ni barem mahami bedamang ma
Jari-jari 10 orang masih ganjang-ganjangi orang besok kami berpungu orang jumul kami bersatabi orang erdeng di erdeng sebusu di otak di sana binereng si boru di tulang erdeng di erdeng sebucu di otak pak jono batu sonda si boru di tulang merdeka mabaringi orang merdeka hari-hari orang uras toti madingi orang merdeka majuara orang erdeng di erdeng sebusu di otak di sana binereng si boru di tulang erdeng di erdeng sebucu di otak pak jono batu sonda si boru di tulang. Jari-jari 10 orang Inong molo dia kalau sitipan anong pewato rokia ni. Yoro dok kaya dok. Ano kia penangui. Anong anong tikinan ng sahati. Nga buha. Dihita na marang-marang ina sa brastegi. Dihita boru ni hula-hulata boru si marmata nang boru parna salhuna na siya berastagi suang-suangoni nadong di hutaon ido tutu di ho pariban anggia di sok kamiro paribammu ni aggodang do paribammu molo tungpe hola nau tu siya Bengkulu las marham songot yang ni hula-hula tema donon nami niyan tuho asa gajang ma barita gabe barita horas begon ni ami terlumobi hula-hula tatujuluan ni hari asa saha masongok kata ni na tua-tua na namadlok bisar mamata nyari polta mamata ni bulan tubuhan anak mahon nama lomas sari jalaworu nabowi pangalualuan asa burung nuri na terbang tinggi di udara menari-nari tubuhan anak mahon nagabe menteri molodung besok jadi menteri pinomat jadi bupati saha solu saha tubot yang merluga sa tigaras hupasa tamian non ulos nagajangos sitoro rabu saha mahamutu panggabian jala saluhu namahami horas-horas Madudu. amang permusik nami asa hupasa tami perbuan ni holong nami tu baribang nami baik damang ma na riang-riangnya Jadi emang Hidup. Siang kau itu hawalongan dagang. Saya
tu sambora-bora Uwe sari mana Udang diriku kondeto Uwe Kerupami pasudaroha Uwe sari mana Ala siraya ketumba Siraya ketumba Siraya ketumba di dasar ge Ala siraya ketumba Siraya ketumba Siraya ketumba di dasar ge Dia muna dong at namin san verstegi. Alang asabi sa kamuna, duhay ma dong at muna sa kutawan. Dihita naman dong at sa desa Kentara. Boru bere ibebere asaro ita. Alang Marpo puro iba sonari. Itu ulat ta gokutuhami. Dia doro hono kutuhamu. Nakaning ngajalamu pasu-pasu berhitihon polo nuria di gerejai mutona idu dalam muna tongdo tutua kita ala namar kedokon laborador sonari hamu bodoh bahagia alai gudang do problem non di luar ni na tapi kiri gudang do besi bermota maksud tu disi kalau mardonga tua mahamu di ngolu muna di keluarga muna itu syarat dan di rope hamis on simbolis don bahwa kegembiraan munai di kebahagiaan di kalaguna malah sini rohi ta saunari. Jadi songono ni kadongan di sotorope di hamudo bolanion di hamudo koranion unang ma keluarga naga manusia dipikirnya orang tua. Karena kami ngaparjolo. Jadi hamudo manoto kamu tu dia arah muna. Kapal muna tu dia kapal muna. Bok kamu mah tunaringkan marhitio Tuhan. Om masih honoku jala arang obung muna di ketaron. Tasong ni mahata siya patama. on di sokula una reading umma na desa Kentara. Alay hulala adong da pero so studi. Bo persison nang disomay. Bulu toro namin di solong do kira-kira hampir 40 kakak. Alay bulu bereng dang go lebeo di sudi. Alay nak pesongoni. Akaulaw na naulido. Adong ulaw di Kentara, so ni majo haroa tikina. Di so di dokor namin di una. Berhela namin hubege di tanah parsarakan ni dua mu. Berjuga mu tudong akuta, ditinggal bapa lului bapa. Tinggal oma lului oma. Tabana martung akuta berjuga mu sude, lungon mau itu. Bolo kami mandokon ido poda sakami. Bolo berjuga mu nomor na tua di luar mu na tua mu na dapat doi na di luar mu nai. Berjuga mu martung akuta lebih burju dong akuta itu hita. Aku sendiri sengoni deso. Dang na buah ahoda. Apa sudah perhutau nau. Aduh doku. Om menata helahino deso. Sabar sudah orang deso. Alai upasa diriku sudah tubuhku berjolo. Upasa dong akuta ujung na dikira do pala anak-anak. Dikira do pala dong tubuh sudena na desa Kentara malu mobi. Jadi saudi dokter nami. Di rumah tangga una kaning nang mencalo pasu-pasu perbagaso kamu san uriai berhita na posonai. Tio pauma manang masongo dia penak kejamitai. Tio paumai asape mai persabubumuna tuak dia baramuna abing mai dia bingamu. Jadi saudi na dokter nami na lauro hawin na mga ulos na gajang. Partida do, bolon mga puni, debata do mga puni. Ang giya ma, di ba sa debata sude na tangyang tay. Humato pamuga beda ito. Songonot taon ni wala pagidon niya ka si maduang. Timu mo mga bingabi. Tumimu mo dilulutat dormuna. Asa tabalas ni roha, songoni nang hami at kaula-ula una na tinggal di sol. Dito songoni pedek hatarok konokku. Las moroy wala muna. Ang giya ma, di ba tato tong masato ni samu. Pero kung naay masok kata na matua, sa baliga magabi, tatakustaduan. Ari muna magabi, asal tutakas sa umat si Maloloa. Matutu. Jadi, tago mahujur di juru tabian. Tudiya hu mga laka, bopek kata masyarakat ni. Tusima hu damota persaulian. Matutu. Lahat solu satu, suwertean. Nering bahu mangol, asa tupang kabian. Matutu. So, kung ima hatan sa haming ulam, maulate ma. Di ba mo barbusin namin? Oh,
permusik nami. Kasi itu kami ulus nagajang tumuro nami hila nami weka umana ho partusi. Gawe. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Sapele sapele siriaria, mangakan jambong sitong tu bariba. Tu konto amani malojo, nabi bina malamu taku bau natata. Anggiku masengi sengi botoku matata. Palu amar juji, palu masih kata. Bisek matalu si gajah bisek. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung, coba tak besar. Katakan padanya aku rindu. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Wara. Nasa prastagi mula tegurang do pasaton nami Tuhan alai suatu pitro mula kita arang do pediak kau runyak kau laut so ni mapadhonan nami itu kita nama-namarangin arang di tahun mula tema jadi mula tungarang do pe dihita tutur ni hula-hula ni amang boruta marga situmorang asa tapa satu rajai hula-hula ta nangarong be iya jadi mula katitipan anong pe jolo sama jo hula-hula ta jadi tikyon sian hami hula-hula ni marga situmorang terlumbo bima dihamu tutur ni hula-hula nami sitopul tikyo sama tu hamu raja ni hula-hula dangan no ngapen no tikyon pasatami tu hamuna hula-hula nami sitopul alay Panginoon nami muluboy rap udur mahamu tulang nami sialoho bona tulang situkir bona nyari sialo hula-hula na marhamarangay si tukir hula-hula na poso si manukali si majutak las ihutma tulang na robot nami gultom tikyon upasatami tuamu marsuara mahmu raja nami pasahaton ulus di badan didok rohan nami nyan songosikat nami na mangulubi-lubi rajay molotung pendong marhite tangan nami marsoba di nabupo sa tami marhiti amplop sotong mama narita rajay holo sotong mama narita martangyang rajay molo dia kapartiki marsugo ditungan ibagas nami tutusali martangyang rajay asaboy usangap siya ni bahanon nami molo tungpe
songon jalang-jalang nami nabu pasat tami akar raja nami nang nama kulit tami unang ala di gudang na niadu ala ni otik na gabi ni tinggalon molotung otik susaidian nong songon dalan nami majalang rajai arong padohon ni nama tua asa titimma tino parong balas di rumah otik susaidian no pabelan nami tuat tadi batama mangguhi pasu-pasuna songon ni masih rohon nami raja nami Mulia ti Raja ni Mamburu. Isi dinggamay tadalo kami Raja ni Mamburu. Jadi sonari jumulo masihan hamu para siduli nami ano mahami na paunjukon. Jadi mulai tema dia mau Raja yang Mamburu sian di komuna sa kami sa sila sabungan na arong di hutaon. Tung pesok dia no na Mamburu ulos ne ba na dinor nami. Sona ni pasay madohor nami. Siti kopa kulang-kulang pangaro na. Tung soni pe ulos ne para kami. Tuan jauh pada tamang gogi pas-pasuna. Sido do saya Mamburu. Sebagai siorei nata pasu-pasu yang dia manian pasu-pasu nadingga ni pasu-pasu nauli takana nengro yang dia na ditabai tuan na dihamu pasaria mang na dihamu pe hamu nalao matutu saya mangakak marak pigijang manipung rak bitoru kamu udah bereda pinati kujur mai topi ni topian tusi kabere kumala kasai tusi ma dapat apa sari matutu Manapai hatan ya bakku. Sebenarnya utahat dunian karena hari yang sangat berbahagia do bereku. Aledak tola pau manahan. Tung jepe hudok bere dia palatikion di maju harwa. Jadi si dohonok kutu bere sonari ngahot beho di sihatuamu. Si dohonon ni tulang tuho bere. Jadi mahobereku ina si tiruon di tonga-tonga ni keluarga si tumorang. Burju hobere marsimatua. Sangap doho iwotokku. Marsangap do hami tulangmu berida. Sayang kia 7 luanon. Sisa ada solu hamu doho bereku. Si rokak ditodim. Marsolu hamu. Ditongani tao di keluargai. Sisa ada hata. Sisa ada panguluyon. Jala sisa ada tangiang bereku. Di jama sonari bere. Gudang do keluarga. Holat di si tikina berbahagia songono ni bahagia. Jepang don nami tulangmu. Beri tambi gion nami bere. Iku berita lasni roha. Berita gabi. Berita sangap. Tarlumobi. Pasangapon. Simaduam. Dohok natorasmu. Dohok saluhuna. Keluarga de bereku dah. Tak tolak tulang madok hata kejang. Udah bereda. Saya sehat mahamu di nalau mulat tu pangarat tua bereku. Tibu mahamu. Dabotan. Di litiador bereku. 7 luanon. Udah bereda. Imah atasnya tulang. Mau diate. Puji Tuhan, diari sadarion, tarida matutu silas nirohatta di bahasa sadarion. Ima disiala, pamasu-masuon, persaripeon ni pahoponami sidiana. Molo au opungmu, alebol partuturo diadati tulang. Ada? Diletakkan seperti tanda hokat dia nak. Iya.
Jumolo majowa madok mula at ito hamo haburon nami si Marmata. Tatardok sila siniruhan namin. Duro do barita sa kamu na marhasohotan na papuko. Di tariya sa kamu nataulaho do ba sa daryo. Dang tidak mata tidak roha na dang marsido dua roha alay marsiatusan. Dapala hurigati di sonya te. Ngatak kasita marsiboto anita. Hulan hata mulia ate do nabutar pasahat kami. Laikuna tua-tua. Dohoto ito. Hasian na burju. Mula ate jumolo. Dihamu saluhun at keluarga si Marmata. Dang hapalang las ni rohanami duro berita muna nang marhasohotan marhot ribenyon pahupunamyo. Di pagi dohong kamu tutu nero hamunay pas nero hanami tertusuk lungu nalai silas ni roha jala omma nasubuy tarlupahok kami di basa munay di hormat munay di sangap munay na marhula-hula takas de buboto hami Raja di Boru. Jalatang yang namin na tujulan na riyon ate. Unang maluahi tasian. Persaudaraan ni ate. Adong dohay mang napiga torok dohami di huta. Hula-hula muna. Nabuhi hita komunikasi. Terlebih tentang rumah tangga ni pohon namin doon. Sa datang yang ta, ang giat gabi rumah tangga na berbahagia na sila. Ya, Diana, dohot pahopu bawah, situ orang. Ingat, hatani Tuhan, nagabi ihot-ihot di parsari muna. Maul do nomor rumah tangga sungguh berat. Alay bolo dibarengi holong, dang adong na borat. Bolo boy tetap kita marsya juan ate. Malo maho banga junda pahupuk keburuan si Diana. Nete dah. Suang-suang ni ho Diana. Malo ito mabuat rohani sinoduk mo. Malo ito mabuat rohani si matuam doli si matuam boru. Dah itu dah. Malo mabuat rohani omak mo. Baru tabani maloho mabuat roh nami saluhu nakatulang hula-hula. Yang kami harapkan bukan materi, alay holong dok. Maaf kalau agak gacang damang baru sautik dah. Ala naon nama waktu na boy humapun sami akaroha nami holong nami tu pahupun nami son. Sekian lama kita tidak berjumpa. Alay di saat na sangat berbahagia on boy hita pajupang takas. Marsipaidaan jalan marsipoluluan. Kuberi kami sadari pahopu, sungguh luar biasa kebahagiaan kalian. Kurasa danglah salah pilih biar muduson. Malu huberi kebahagiaan muda baca serot tiada itu, nggak ada itu kata salah pilih ya. Pahopu dibaca semua orang pe, dohot na pahopuku si dia nape, berarti nang betul-betul mamurokap na pinado muni Tuhan. Tapi ingat ya, na pinado muni Tuhan nasi jadi sirawan di Jolpa. Semoga kalian berbahagia dan cepat dapat momongan. Nagabe si paroroto muna, si parmudo-mudo muna, sahatu hamuna saur madua. Jadi songoni mah nang dihamu saluh na keluarga situ morang. Mulia tema akaito lae amang boru. Di partikiano tutu nengabe tutu tak kasita na marsipoluluan jalan na patarida akasilas ni roha. Jalan di partikianon rohami tulang muna patudo silas ni roha. Songon magbuan parbeni holong tu pahopunami di son. Pahopu songon dia penaboy tarpatu pakau pumu katulangmu unang bereng materi dah. Moloon sa dia mon. Sadia mo, na butuh horon do. Ale bolo holong na butuh hor. Si, ingot kamu mabudi.
Apa sigo matulang? Ya, Alam mo kasuboy tubutan. lepas ate. Jadi songoni maju na boy, tarpati pahami di hari kebahagiaan muna. Saya Tuhan ma natotong na manggohi pasu-pasu. Horas jalagan. Horas. Ya, saporhat maju hami. Lao madapoton, pahupun nami lison, haburon nami, dapat sahaton, holong tu nasida. Bedamang ma, musik na hopatu sudah ribu dia ma. Timboro kau tubuh ni dolohan, takas mai rasian nadawan, hola mameri balak na balong, tertarik dosaku dopaku. Timboro kau tubuh ni dolohan, takas mai rasian nadawan, hola mameri halak na balong, tertarik dosaku dopaku. Syukuri dobaritamu di nara, oh di nara, oh mago sidori tinggal mau. Syukuri dobaritamu di nara, oh di nara, oh mago sidori tinggal mau. Dompatku dambe buat wow kiri harga, ayo masih panggoda lagi. Jong jong si lembar gitar nama lo, tertarik dor hatu dompatku dambe buat wow kiri harga, ayo masih panggoda lagi. Kami susah dohu bilala satu kipe hoso huiran sonang mono sairap dohika. Kami susah dohu bilala satu kipe hoso huiran sonang mono sairap dohita. Oh buki ribon di koma, asa hadur idaho au cantik, roku peman lapu-lapu mas, jabang-jabang mekel martata. Oh buki gari di koma, asa hadur idaho au tama, roku besa tomati yang ma, jabang-jabang mekel martata. Jaga bema natu dirina sotum songo awo maila bina rendi si doli panggora. Jaga bema natu dirina sotum songo awo maila bina rendi si doli panggora. Buah markiba.
Sahudireng marireng, sahudireng marireng, la paula cosa lo jadaina. Sahudireng marireng, sahudireng marireng, la paula cosa lo jadama. Sahudireng marireng, sahudireng marireng, la paula cosa lo jadaina. Daga. Sahudireng marireng, sahudireng marireng, la paula cosa lo jadama. Gua markimo. Hirasiko pami marsi paululu adot haburun nami duson beda mama godang saha-saha nai lapadu mama tu sitiu-tiu nak. Lereng kita mengadu say sahabat bukan horas ada horas horas tutun horas. Tulang nami nenggolan. Hula-hula nami gultom si bolon. Bona nari nami libong. Hula-hula na martinodohon nenggolan si bolon naibaho. Saluhu nama hula-hula na panggorok kami. Nuaing panggorono sah matuhamuna kerajaan nami. Alai dohoton. Malak sanga bosoti tuhamuna rajani hula rajani tulang nami marga nenggola do rombongan. Alhamdulillah nong papuhon bere munonak kadulang. Dang nama nguri sanga muna hamia kerajaan tulang. Molo pen ngupuri rajai raja nenggolan. Dinalapasatun ulos tu bere mun jalan apa puon. Las maruhani rajai nenggolan. Sidok bodi hami raja nami. Baula ada pula kejang besirohonokku tulang mereka gultum. Enga lihat nakaning akaston nato. Baduk hata holong hata nedingkat tuamu. Holanod besirohonokku. Tulang mereka gultum. Saling percaya mahamu menjalankan rumah tanggamu. Holani do kucina. Jadi dohonok kuma son hatani nama dua. Bitang naru miris mai tubuna sumorop. Anak periris di bawah buku baru tuturop tak mahamu susah rumah dua. Tutu. Terbayar karongan. Muna libog ima bonani hari ini opung ni nama dulaw non. Gabi na po. Subuh pehani rosudi tulang musianan naulana utusan bawa benon alanya kaulau duda akabereku Gabi pun gabi. Jadi naudo tuhamuna sada marohamuna unang dua sungod dayo tuak ikut sada duda asa sada rohamuna dulu tuturuan di saya ni ulau non. Gabi. Adison bawa benok kursa kababa. Galak main dalam pugas na jolo si Spiritus manggalaki. Manang tudia mo mangalak Yesus Kristus mana madongan. Tutu pung. Gabi tulang. Perjolo sahali kita madomolate turi bata alana sian nasugut sian ulaun sian gereja satu son kita dibagas hahi pason. Suang songoni nang niudang muna nang hula-hula muna narotu son mardongan hahi pason. Di hamu padua poho punami do poho puboru. Selamat
berbahagia mauna, menciptakan keluarga yang baik, menciptakan damai sejahtera. Na perjolo dokonoku tohamuna ingot tamuma na martangiang tutuhani segala sesuatunya apapun yang kalian cita-citakan tetap bergantung kepada Tuhan. Apa kesah kalian, apa yang mau diminta itu tidak bisa karena kekuatan kita tidak bisa. Harus dengan berkekuatan kepada Tuhan. Di pangaratope awan non tong dosongoni lului hamuna bapa muna buasan dosa bapa ima bereku. Idia mana patut lului hamu ina muna idia mana patut natusi. Dang ikon ina niba bapa niba di pangaratoan asa nagabe ina niba gabe bapa niba daw. Lului ma asa beda potan apa bagan nalomakko alai gomos matang yang muna bain opu mangidoho tu debata dangalan di gogo na ulam buyan na poso manang narong idak kuboto pahopu nading kedu boto nading kedu hingot nading kedu ya hubige beritana alai ay poha ado nasalpu manang nalewat tinggalkan yang lama tinggalkan bako-bako tumpu rumah tangga yang baru. Alana nga naposo hiyan tinggal kamu. Nga hot tamu di rumah tanggan. Hok mamu di hatuaw. Anggo pasar kubo tempat dok. Hatain tintine masana. Ima sian opungu. Sian betuonom sahutado babara. Hiyan. Molo di ngot tamuna. Ayatak kurida. Sesahali mardalan yang utusan. Isido pungu. Opung si bolon. Ima namanubo babaw. Awne baho. Di batuonom jalan tiga lingga. Dion tikion pasaton nami mai maulos ulos nagajang sigodang rabu. Lobi masan rabu ni uloson pasariam muna pangiduan muna do pinopar muna songoni nang pasu-pasu. Anggo pasu-pasu sa dibataro perhitian do. Dapat pura tabanion ulema tua bang narong pa pasana. Jadi, song nawan dipuli ni adikon. Tu mena hari-hara diholak-kolak ni huta. Tu anak mau tu boru saya di Batama mau buat pas-pasuna. Madu tu. Ataki dia orang-orang. Jangan mamusin itu. Isa meminta kodang. Serama kamu tulang. Serama? Oh, lo tulang. Atau sorry, abang pang. Permusik nami. Gabe. Kerja nami. Batau na habar na sisi. Kita ternai. Itu orang mana Pak? Itu orang. Rara yang kurus, sekarang hidupku bukan milikmu lagi. Apapun yang Tuhan kau lakukan, apapun yang Tuhan kau inginkan, asalkan Tuhan ku senang. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sungguhlah hidupku tadi tebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikmu lagi. Apapun yang Tuhan kau lakukan,
apapun yang Tuhan kau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena Horas Hula-hula nami gultom si bolon, bonani hari nami libong, hula-hula nami naibaho, song-song ninang hula-hula nami shopping. Madok melati roh kami toro pemua. Di balagani roh hamuna madapotok kami, akar raja nami raja ni hula-hula raja ni tulang. Ima di nama jalo pas-pas parbogason yang anak nami do parumen nami di bagas atikyon. Hilal hami do di pabenam munai akar raja nami. Tung masalas dorohan nami nama jakoni. Tangyak kuma tamat taribata di pahu pumunon di anak nami di parumen nami. Tua katikin nengro asa gabe rumah tangga si tiruon. Rumah tangga nomor damai, rumah tangga situ mana situ boru, pasu-pasun itu hani. Alanya kerajaan raja nami hula-hula nami. Di seluruh napa benam munai Tuhan di batama nama balosoni. Alai di biasa tikau nak kerajaan nami. Dilas nerohan nami neng Roma hai ada batok kamuna. Dang sudah pulung nang susah kok balia. Dang sudah nang pepa benan nami na susah dia. Alanya kerajaan nami raja ni hula-hula. Molo petung songol dia, andong pada botong nami tuh saluk na raja nami. 10 jari-jari pas 10 sada si majujung. Las marohani rajai majalo hami. Jadi songoni manang dihita. Alai sodo bona ni arita margalibong. Saluhu nama pinoparni daupung hasuton. Asa esok kita marna tapak. Nungabe dihamu bar musik nami. Gabe tulang gabe. Neng Roma hami madabot tonak kerajaan hula-hula nami opung nami saluhuna. Baik damang mojo godang soba-sobai. Molok tiki marpesta adati marpu masude todong bisi marlas nirohama sude disi manang raja parhatai maranak nang marborui hula-hula dohot tulangi marlas nirohai maranak nang marborui hula-hula dohot tulangi marlas nirohai bumi madokon asa tulangi didok akadana podai laos di pasat maulos nai
Horas. Justru hatta. Jadi jamu permusikan. Jadi pung. Tinahawin na lual tiyo binatu panuhatan. Bayan mas tiyo las parumang matuhasatan. Leleng kita mengoru saya sama kita orang kata horas ma cici horas. Taima Turajani tulang nami marga Nenggolan do rombongan. Mau liate amang baru Raja Situmorang. Aladus ni tahita do nakikita parpudia te alani dihita hula-hula titim Marakup Nenggolan ang gidoli Siregar dihasisipuli ulauta sian hami hula-hula muna marga Nenggolan naing pasahanton holong ni rohanami ma hami tu bere nami alani pos rohanami dia kahasado muna debatama napatuluson yang gosidok kono nami parrohao jo tu hobere danggajang bedo hono nami martele-tele huli kami penutik itu tante nami na sa sirikalang kuncina si dohonon nami tu hobere molo nang rikot rumah tanggam dengan idaw ni natoras kokodo padinggaton yang go hatapu tung dia pehu padoko kami sonari dang do pahido peroham ate beredado hotoboru alai pos rohanami adorak somulak kamu tu tano parserahani molo adong kotikim dapot roma hotu jabni tulangmu sadari boydo hamu podan nami ima pangiduan nami. Jadi alani partikenon aladonggo inong ngami tong udah potami di sidik kalangon las rohanami manang dia penama sangaju mono inong ngami non mamudai dong mabotok kabarita ni hamuna bere nami dohot boru nami openong mamertutiki uliam matiki tu inokku dokom diari nauli diari na dengganon paupu nya song nasungkat damat dok paupu ala burtumorang alai ala ngasoni adat. Semoga rumah tangga yang berbahagia. Semoga rumah tangga yang bisa jadi contoh. Jadi di hopau puku boru. Burju hoinang. Boto. Songod dia masa da ina. Hasiam maho pau puku di keluarga. Hasiam maho pau puku di sude sekelilingmu. Satu pau puku baru di keluarga Situmorang si buar rejeki mahoinang. Soninang pau ku bawa satu di keluarga Marmata si buar rejeki udah pada. Matutu. Jadi ison hami jongjong hami natolusian sidik kalangon pungmu. Soninang di homak lastri. Adong do titipan di tulang siam Medan. Songoninang anak ni tulang Medan Binje songoninang ibotom Gloria jadi mula songo dia pe hafal tipis ni ulo sinang saya makrotu na ulima itu pahopuku saya rumah tangga berbahagia hatop mahamu dililiti adormuna aledong sada sidonok kutu hamuna dua jala ikon ulahonom muna on setiap saat met bulung ni jior, met bulung ni bane-bane. Denggan si buat tigor, alayu dengga si buat dame. Matutu. Ingot tamu medenang, nauli. Do, uning-uning at talos, di sima hita pa sa ulos. Alayatik sonete, boha, manarita ang buwak kaburu nami, madok kata mo pala. Olo ate jo loroma lahok kado paribam mo di sima ipadok kodok kata. Olo tulak. Labi jala horas. Amak padde nami. Partikiron. Gabi tulang. Laupor hat mahami pasahato nadak nami. Tu bere nami nak tu boru nami maboro at mahami amang doho tu uning-uning ami.
bok kamudo tang yang muna lima tuhami terlumuma di bere muna do di paromen nami sayang dia metung tangi ma amat tarebata di salhu pangido muna nang pangidota tuak katikin neng ro asa gabe keluarga naga bion keluarga ga situ banan es di boru tuak katikin neng ro duduk niak kerajaan nami rajane tulang Gabi. di bok kamudo song perhiti yang mangido tangi yang tamat tarebata ulos nagajang ulos itoro rabu anggia matutu gajang barita gabe gajang barita horas tuak katikin neng ro begiota terlumobi begi muna mari marcelahon yana kon nami do paromen nami asang gia matutu tutoropna pinopar ni yana kon nami otak katiken neng ro Gabi. alani rajani hula rajani tulang Gabi ama. dang terbolosok kami siapa benan nami ala itu tong dahami namang itu tamat tadi bata tuak katiken neng ro dihamu tulang nami saluhuna do rombongan totong ditabai tuha diamu hai pason do akalas ni roha alani kerajani tulang dilas ni roha munai naing ro mahami madapotok kamu alayak katulang marsob mahami tu amuna sa puluh jari-jari pesak pusar semazuzung molo betum holat tangan marsob baru hami tu pamumak kerajaan tulang las marohani muna dan sudah pulo nang gosak kopalia dan sudah nang pepabaran nami na susadia alayak kerajaan tulang molo betum songodian nongan sobani nami dalam manobahamu las marohani badan ni tulang las marohani partodemu tangya kau kamu motok katikin nang rodi hami panguram muna marga situ morang asa gabe na nulo nami sinurak kapinan nami boy marsogot libu dengga pasang pon nami hamu alanya kerajaan itu lang baris mahamu disi asa rohami lau manoba hamuna di hamu bermusik Gabe tulang gabe. neng roma hami manoba rajaan itu lang nami saluna dohot rombongan nasida baik damang ma godang naho bartusi Bigi majolo hataku amang ngalian dan alolo hata onoku natutu pamuaku natoho Bigi majolo hataku amang ngalian dan alolo hata onoku natutu pamuaku natoho Andi siado pa unang ingote nang salpui ay kung saboyro manang sumang so pinay ni amatay Kami tersunggul lalu dari bagasan rohaki Uingot ma naundu nahulalo nang salpui Kami tersunggul manalungu dari bagasan rohaki Sa olo marlean-lean na dirimu lahu mangomong
asa para de hamu majono ninganan songoni dohot boras si primatodi dohot aik situ Nung ada de tulang. mau lihat emang boru jadi ope lau tu gota ma bereta dohot boruta tu bagas si bagan diktuan inasida dinoksikop ada taulahon molo non urutan di Raja Situmorang dohot tulah di nasida Raja Simarmata uli jala dengan tahu tolopi penaulinya dengan ope bere dohot to boru oma pertikian hasisikop ni ulaon di ulaw las ni roha pasahaton nami ma ulos panugu asang giat maditugu tuhat taho tuak kaulaon natama dapok masong katalina matua naman dok asa makuling mataganing hawanak palu-paluna asi marohani debata di hamuna dua tahu ni pasorak kono debata ma di ham tibuma hamu mangabing-abing jala anak ma buha bajumu Matutu. dakani hariara tanggoni para rekton situ buah anak situ buah boru mahamu tahu ni si tokkama panahit nahi sahak masulu na tinogu tu botean ngabehu pasahat tami adat siak kami hula-hula muna tulang muna marga nenggolan asi marohani debata dihita saluhna sahak may tatu panggabian sahak manak tu parkorasa Matutu. ope makpad denami molo pangarik karana tabagi penon nadongonate Gabe tulang. nama panuguna di berenami olo bay mamang ulo tortor na manugu bere doot boru tu si bagantik tuana Setia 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 sampai mati seperti Tuhan Yesus setia sampai mati apakah jawabanmu ku kasih setianya setia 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 sampai mati berdoa berdoa sampai mati seperti Tuhan Yesus berdoa sampai mati apakah jawabanmu untuk doa setianya berdoa sampai mati walau jangan berkira Tuhan dinasiran dia bagi doa siapa kasih diri ala dia Tuhan daripada sonang doa di jolong di hasonangan ala dia Tuhan daripada sonang doa di jolong di hasonangan ala dia Tuhan daripada sonang doa di jolong di hasonangan Biji permata ikaw rata sampai doa tuna doa sila sama tiga dia mulai raya sama jalan mari kami nama saat solu saya sahabat tiba horas ada horas tuti mau masih oh hasil Jadi saya tahu duti ulat tate di akan naboru nami. Ito naboru. Asai bayas tu so tiko nalamanon ahon. Tikar tahun. Iya. Bojo sipadut. Dan pesta ini disponsori Siribang Musik. Edi akka ito nami. Pesa mo nyon. Oh, lo abang. Ido, so nang borni kita. Si. Ito, dia si paduti, butamu ju si paduti. Soha, dia ka ulus tahunan sianai kan? Iya, sia. Jadi riding marasa nasi dai so sia. Sia, adi nak kaning ngamang uday. Goraho namang udah. Dina hobar majaloon. Di Ahmad Dir, doh manang Ahmad Dian. Ahmad Dian, Oputania. Si Manihuru, si Dewi, ngeson. Tapi ga, saya ada 2, 3,